Tabi ko piondosan sid kinorohangan ku Sokoviai. Biano diti manaduk tokou linonson taduk sansam. Mamakai tokou di sansam totomou. Jadi imot tokou amou gumuo itit bahan-bahan daou inonoh sansam, bilis kering, bawang taragang, faig, asinom secukup rasa. Yagi kubasan, tumison podi tokou inot bawang, ingunan di tokou sampai ke ovongi lutavau. Kanan polingan do mini burugohon supaya amu osor banalinot bawang. Asino isuvang di tokou no bilis. Ingunan di tokou do sampai ko osorob tokou di kino bilis. Ong sim Melayu bino garing ka. Namini burugon di tokou supaya ot ini radkan sa kino bilis o bino bawang. Ba yag kiti o boleh noi suvangan tokou do baik. Iti ko gumudi ti baik. Maimot tokou dilo ko gumo dilo sansam. Ong yag kiti dohon gozuvon to ko ni ko gumpe no sansam na sang mangkuk baik. Ni suvang ko sinod kawa na buli no sukup no. Ong gumu-gumu sansam atau turukon ti tokou gumu-gumon na po baik. Om hizan diti o buli no suvangan isuvang di tokou itongo asin, isu cukup rasa, o buli na rasaon tokou, o sukup ka amoy lo rasa. Na imot tokou no koridi na tit paig. Suvang no di tokou tit sansam. Ong iyo ku, kubasan ku, supaya pantang ilo linonson ku tongo taduk, nono no potodukon ku. Iridi kepabanal ilo baik. Banal-banal koridi, okon ko baik ko koridi do toku di. Harati banakalas ilo baik. Ay suvang ko gilo tongo taduk. Ya kititi di imot di ko ta idi nono. No koridi pe baik banalom ni suvang ko giti sansam. Berugohon do di tokou. Ya imot di tokou. Iti sansam ngamad iniran ka ansak. Asori tandot kumombogok. Nah iti diti nansak no pongono iti magasao. Baik ko kakaton po. Amo no perlu podogo subon po tu alaid tuang alaid no magasao iti simpan ni no warna daw. Uminarasa daw no ngamo na sa daw. Ba iti no nukosubang kuno sin mangkuk imot diko dot mangko avantang iti taduk kematan. Tungo kinorohanganku, tungo pinaiku, terima kasih tu osiko may matiti video ku antad timpunon sampai ko nompus. Umarapuku dot ohigaku om oguna dito ko iti video. Misamong toko vagusid video ko vokon. Om menerima kasih ko. Bye.